צאלמען די גמרא דף פ' בית עמוד בית ורבי עקיבא בערך 10 שורות פון אונטן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ר' חנוך חי' עליו השלום דער מאן דחודש'ליכע sponsors, ר' שלמה טויבער לכבוד התורה ולמדיה, ר' יאסל באטניק לעילוי נשמת פערל חיה בת ר' אפרים פישל, לזכות לאה בת בריינא לרפואה שלימה, לזכות הגפן פאר יצחק יוסף בן רבקה. אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה אז אונז האבן ארויסגעלערנט די הלכה שיהיים זאגט איך שכוח by the way אז די יעדע דבר שבחובה קומט נאר מן החולין יא ווי האט מען עס ארויסגעלערנט פון קרבן פסח און ווי וועם גייט די שיטה אזוי ווי רבי אליעזר און לשיטתו גיי איך ארויסלערנען פון פסח מצרים אז א קרבן פסח קומט נאר מן החולין. יעצט לאמיר רעדן וועגן רבי עקיבא, we took care אויף רבי אליעזר, לאמיר יעצט רעדן וועגן רבי עקיבא. רבי עקיבא פסח דאינו בא אלא מן החולין, אז א קרבן פסח מוז דווקא קומען פון חולין מנא ליה, וואס איז דיין מקור דאס ארויסצולערנען? רבי עקיבא האלט נישט צו די שיטה, ער איז נישט מודה צו די שיטה פון רבי אליעזר, מען קען ארויסלערנען פסח דורות פון פסח מצרים, אויב אזוי וויאזוי ווייסט רבי עקיבא אז פסח דורות און אלע אנדערע קרבנות included קומען דווקא מן החולין? די גמרא נפקא ליה מהא, ער לערנט עס ארויס פון די following דרשה, דאמר שמואל בשם רבי אליעזר, שמואל האט געזאגט אין נאמען פון רבי אליעזר, דאס איז די תנא רבי אליעזר, נאר די גמרא מיינט נישט צו זאגן אז רבי עקיבא האט געדרשנט די פסוק אזוי ווי רבי אליעזר האט עס געדרשנט, נאר ער מיינט צו זאגן אז די מקור פון רבי עקיבא איז פון די זעלבע פסוק וואס רבי אליעזר האט געדרשנט, אבער רבי עקיבא דרשנט עס אויף א אנדערע אופן, יעצט גיימיר זען רבי עקיבא'ס מהלך, it's גראדע די same tools, די זעלבע פסוק, אבער א אנדערע לימוד. סאו שטייט אין פסוק זאת התורה לעולה ולמנחה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים, דער פסוק האט דא צוגעגליכן אלע קרבנות געמאכט איין גרויסע טשולענט, מען גייט ארויסלערנען די דינים פון איין קרבן פון צווייטן. עולה, פארוואס שטייט special זאת תורת העולה, כ'גלייך צו אלע קרבנות צו עולה, מה עולה טעונה כלי, אזוי ווי מען דארף נוצן א כלי בשעת מען טוט די עבודה פון די עולה, אף כל, אזוי אויך אלע קרבנות טעון כלי. פרעגט די גמרא, מאי, וועלכע כלי, what are you talking about, וועלכע, וואס מוז מען נוצן א כלי ביי א עולה? אילימא מזרק ווי מ'גייט מקבל זיין די בלוט ס'דארף זיין א כלי קיבול, און ממילא לערנט מען אויס פון זאת התורה אז אלע קרבנות דארפן האבן די בלוט זאל ליגן אין א כלי, לגבי זבחי שלמי ציבור נמי כתיב, ביי די שלמים שטייט אויכעט ויקח משה חצי הדם וישם באגנות, און מ'האט עס אריינגעלייגט אין א כלי, ווייס איך שוין אז קבלת הדם דארף זיין אין א כלי, so שלמים איז אויך part פון די וזאת התורה. קען איך שוין ארויסלערנען די דין פון קבלת הדם אין א כלי פון שלמים, צוזאמען מיט די דין וואס איך לערן ארויס פון זיי, פארוואס דארפסטו האבן א special פסוק ביי עולה ארויסלערנען א כלי? אלא זאגט די גמרא ניין איך מיין צו זאגן סכין, אז מען מוז נוצן א מעסער אז מען זאל נישט שעכטן מיט עפעס אנדערש, מען זאל נישט נעמען א שארפע שטיין אדער א שארפע שטעקעלע sharpened out און דאס נוצן פאר א מעסער, ניין ס'דארף זיין א piece of metal וואס מען זאל נוצן און דאס לערן איך ארויס פון א עולה. ועולה גופא מנלן, א קרבן עולה אליינס וויאזוי ווייסט אז ס'דארף זיין דווקא מיט א מעסער? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי עקידת יצחק, ווייל דארט האט מען עס געזאגט אז אברהם אבינו גייט ארויפברענגען יצחק פאר א קרבן עולה, וישלח אברהם את ידו ויקח את המאכלת לשחוט את בנו, זעהט מען אז מ'דארף האבן א מעסער, א מאכלת, א סכין כדי צו שעכטן. והתם עולה היא, דארט איז געווען א עולה, ווייל דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ויעלהו לעולה תחת בנו. ממילא לערן איך ארויס אז יעדע קרבן עולה מוז האבן א מעסער בשעת'ן שעכטן, און פון די היקש לערנט מען ארויס אויף אלע אנדערע קרבנות as well. כ'דענק ווען מ'איז געגאנגען צו די kidney surgery האט מען האט א ערליכע איד מיר געזאגט אז זיי צו זאגן די פרשה פון די עקידה פאר די גייסט אריין it's the closest you'll get to it close וואס קען זיין. על כל פנים, מנחה, די מנחה וואס שטייט דא זאת תורת השלמים, אויף וואס לערן איך ארויס פון די קרבן מנחה, מה מנחה אינה נאכלת אלא לזכרי כהונה, אזוי ווי די מנחה קען נאר די זכרים וואס זענען כהנים עסן, ווייל אזוי ווי שטייט בפירוש אין פסוק כל זכר בבני אהרן יאכלנו, כל זכר יאכל אותו, נאר א זכר, נאר א כהן, אף כל אין נאכלין, די אלע אנדערע קרבנות דארף א מענטש נאר ווער אלא לזכרי כהונה, נאר די זכרים פון כהונה. מאי, לגבי וועלכע קרבן לערן איך ארויס אז נאר די זכרים קענען עס עסן, אז ס'מיינט נישט אז שלמי יחיד, ווייל דאס קען, שלמים פון א יחיד קען יעדער מענטש עסן, ס'דא די חלקים, די חזה ושוק, די kidneys מיט די מיט די מיט די skirt steak מיט די diaphragm די זאכן געבט מען פאר די כהנים, so וועלכע פון די קרבנות גלייך איך דא צו צו די מנחה אז ס'גייט דווקא פאר די זכרי כהונה? אי חטאת ואשם אויב עס זאגן ס'מיינט די חטאת ואשם פ"ג עמוד א' בהדיא כתיב דא שטייט בפירוש אין פסוק אז ס'גייט פאר די זכרי כהונה בלבד די פסוק זאגט כל זכר בכהנים יאכל אותה ממילא ווייס איך שוין א חטאת ביי אשם שטייט אויכעט כל זכר בכהנים יאכלנו אויב אזוי דארף איך נישט האבן די מנחה זאל מיך לערנען ס'גייט נאר פאר די זכרים פון כהונה. אי על זבחי שלמי ציבור, די צוויי כבשים וואס מען ברענגט שבועות צוזאמען מיט די שתי הלחם, אז דאס גייט נאר פאר די זכרים, מריבויא דקרא אתי איך לערן עס ארויס פון א ריבוי פון א פסוק וואס שטייט לגבי די קרבנות פון קדש הקדשים וואס ווערט געגעסן פאר די כהנים, די פסוק זאגט דארטן בקודש הקדשים תאכלנו, כל זכר יאכל אותו, לימד על זבחי שלמי ציבור שאין נאכלין אלא לזכרי כהונה. אויב אזוי אז אלע קרבנות ווערן געגעסן פאר זכרי כהונה האבן מיר שוין א מקור פאר דעם, וואס וואס דארפסטו אדער א אפענע פסוק אדער פון א ריבוי פון א פסוק, וואס דארפסטו האבן די היקש פון א קרבן מנחה? זאגט די גמרא ביסט גערעכט תנאי איז א מחלוקת פון תנאים, ס'דא וואס. וואס לערנען עס ארויס פון דא, ס'דא וואס לערנען עס ארויס פון דא, ס'דא וואס לערנען אויס זבחי שלמי ציבור, ס'איז נאר פאר זכרי כהונה, איכא דמייתי לה מהכא, ס'דא וואס לערנען עס ארויס פון דא פון די פסוק בקודש הקדשים תאכלנו, דאס איז די טענה פון די ברייתא, ואיכא דמייתי לה מהכא, רבי אליעזר לערנט עס ארויס פון א אנדערע דרשה, לערנט עס ארויס פון די היקש צו מנחה, פון די פסוק וזאת התורה, פ ג עמוד א'. חטאת, וואס לערן איך ארויס אלע קרבנות פון קרבן חטאת? מה חטאת מקדשא בבליעה, אזוי ווי די קרבן חטאת, די שטיקל זאפט איין, anything וואס זאפט איין פון די קרבן חטאת באקומט די level of קדושה, אף כל מקדשא בבליעה, אזוי אויך אלע אנדערע קרבנות גייען אויב ס'זאפט איין באקומט עס יענע level וואס ס'האט איינגעזאפט, סאו ס'שטייט ביי אין די תורה ביי די קרבן חטאת, כל אשר יגע בבשרה, anything וואס גייט touch ן די פלייש יקדש גייט ווערן הייליג, די ווארט בבשרה מיינט בבשרה, אין די פלייש, און פון דא האט מען ארויסגעלערנט אז ס'רעדט זיך אז איין שטיקעלע פלייש האט גע touch ט די פלייש פון א חטאת און ס'האט איינגעזאפט פון דעם, און וועלכע סארט פלייש רעדט מען וועגן? ס'רעדט וועגן א קרבן שלמים לאמיר זאגן וואס ס'ווערט אויכעט הייליג, וואס איז די דין לגבי דעם אז מ'גייט עס עסן, און סתם אזוי א שלמים קען מען עסן גאנץ ירושלים, anybody קען עס עסן, מ'קען עס עסן לשני ימים ולילה אחד, טאמער ס'זאפט איין אין די חטאת, די rules change immediately, נאר אין די עזרה, נאר זכרי כהונה, נאר ליום ולילה, נישט פאר צוויי טעג. אויב אזוי גייט מען זיך אויפפירן מיט די שלמים אזוי ווי א קרבן חטאת. אויב אזוי, בתר חולין, טאמער ס'האט איינגעזאפט פון פלייש פון א חטאת, איז also gonna be elevated to that level, ס'גייט האבן די דין אזוי ווי א קרבן חטאת, און די זעלבע פאל ווען מ'האט גע'שחט'ן א חטאת, מ'האט א כשר'ע חטאת האט איינגעזאפט פון א חטאת פסולה, פון א פסול'ע חטאת, גייט דער פלייש אויך ווערן פסול. אשם, מ'לערנט ארויס אלע קרבנות פון אשם, מה אשם, אין שפיר ושליא, די, ס'נישטא די sack ווי די קינד ווערט געבוירן, און די קינד אליינס קדוש בו, ס'וועט נישט ווערן הייליג, פארוואס נישט? ווייל א אשם by definition איז דווקא א זכר, ער קען נישט האבן קיין קינדער. אף כל, אזוי אויך א נקבה, טאמער ס'איז טראגעדיג, א חטאת און א אשם, א חטאת אדער א שלמים, אין שפיר ושליא קדוש בו, ס'גייט נישט ווערן הייליג, דער קינד אין די sack גייט נישט ווערן הייליג. איז די גמרא מסביר זאלסט אבער וויסן קסבר דער רבי אליעזר האלט דא ולדות קדשים בהווייתן הן קדושים, ווען ווערן זיי הייליג? When they actually give birth, נישט בשעת ס'ליגט נאך אין די בויך פון די מאמע, און פארדעם איז די שפיר און די שליא גייען נישט ווערן הייליג. ודנין אפשר משאי אפשר, אזוי ווי מ'האט נעכטן געשמועסט, מ'לערנט ארויס די אשם פון אלע אנדערע קרבנות, even though די אשם האט נישט קיין שפיר ושליא, ער איז דאך א זכר, מיט דעם אלעם גיי איך ארויסלערנען די נקבות האבן די rule as well אז די קינדער אין די sack גייען נישט ווערן הייליג. מילואים, וואס לערן איך ארויס פון די קרבן מילואים? מה מילואים, אזוי ווי די קרבנות וואס מ'האט מקריב געווען דארטן אין די מדבר, על שבעת ימי המילואים, מותריהן, אויב ס'איז איבערגעבליבן פון זייער פלייש נאך די זמן אכילתו, וואס טוט מען דערמיט? בשריפה, מ'גייט עס פארברענען, די פסוק זאגט, ואם יוותר מבשר המילואים ומן הלחם עד הבוקר, ושרפת את הנותר באש, מ'גייט עס פארברענען. ואין בעלי חיים, זיי האבן נישט קיין דין פון בעלי חיים, מותריהן בשריפה, די איבריגע גייט מען ווערן פארברענט, אין other words, אויב האט מען אפגעשיידט צוויי בהמות, איינס פאר די פאר איינע פון די קרבנות פון די מילואים, אז אויב איינע פון זיי וועט ווערן פארלוירן זאל דאס זיין די backup, עס וועט ווערן פסול, זאל זיין א צווייטע, און למעשה האט מען איז איבערגעבליבן א לעבעדיגע, מען האט עס נישט גענוצט. אויב אזוי גייט די דין פון דעם מותר נישט זיין צו פארברענען, ווייל אונז זעהן מיר נישט אז די דין פון שריפה ביי קרבנות המילואים דווקא ביי פלייש וואס מען האט איבערגעלאזט נאכדעם וואס מען האט עס שוין מקריב געווען, נישט ביי בעלי חיים, so טאמער עס איז איבערגעבליבן א בעל חי גייט מען עס נישט פארברענען. אף כל, אזוי אויך אלע אנדערע קרבנות מותריהן, טאמער עס איז איבערגעבליבן פון די פלייש נאך די זמן אכילה איז בשריפה גייט מען עס פארברענען, אבער ואין בעלי חיים מותריהן בשריפה די איבריגע לעבעדיגע בהמה דארף מען נישט פארברענען. so א מענטש וואס האט אפגעשיידט צוויי בהמות פאר אחריות פאר any חוב וואס ער האט געהאט, ווערט די בהמה נותר און ס'גייט נישט האבן די דין פון מותר. די זעלבע זאך איינער שיידט אפ א בהמה, א טראגעדיגע בהמה פאר א קרבן און ס'האט געבוירן, איז די קינד מותר. די היקש צו די מילואים לערנט אונז אז די מותרות זענען נישט די דין בשריפה, אזוי ווי מ'זעט לגבי די מותרות פון די מילואים. שלמים, וואס לערן איך ארויס פון שלמים? מה שלמים מפגלין ומתפגלין. דאס הייסט אויב האט ער א מחשבה פון פיגול צו עסן די קרבן אחר זמן אכילתו, בשעת מקריב זיין די קרבן שלמים, איז דא די דין פיגול נישט נאר אויף זיך אליינס, נאר אפילו אויף די נסכים וואס קומען מיט מיט דעם, די וויין וואס קומט מיט מיט דעם. קומט אויס די שלמים אליינס איז מתפגלים, ס'ווערט פיגול, און ס'אויך מפגל אנדערע וואס די נסכים. אף כל, אזוי אויך אלע קרבנות מפגלין ומתפגלין, זיי קענען קאליע מאכן פאר די וויין as well. עד כאן איז די דרשה פון רבי אליעזר פאר די פסוק, און אזוי ווי אונז האבן געזאגט, דורך אזוי ווי שמואל האט געזאגט אין זיין נאמען. רבי עקיבא דרשנ'ט די פסוק slightly different, און לשיטתו גיי איך קענען ארויסלערנען פון דא די הלכה אז כל דבר שבחובה קען נאר קומען מן החולין. so במתניתא תנא משמיה דרבי עקיבא, אין א ברייתא האט מען געלערנט אין נאמען פון רבי עקיבא, שטייט אין פסוק דער זעלבער פסוק, זאת התורה, מ'רעכנט אויס אלע קרבנות לעולה וכו' לעולה ולמנחה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים. so מנחה לערן איך ארויס לויט רבי עקיבא, מה מנחה מקדשת בבליעה, אזוי ווי די מנחה קען איינזאפן, ס'איז מקדש טאמער ס'זאפט איין פון דעם, אף כל אזוי אויך יעדע קרבן מקדשת בבליעה. נאר די גמרא האקט אריין די דרשה פון די ברייתא, פארוואס דארפסטו האבן די דין פון קידוש בבליעה סיי לגבי חטאת לויט רבי עקיבא און סיי לגבי מנחה, פארוואס קען איך נישט אלעס אלעס ארויסלערנען פון חטאת. זאגט די גמרא ואיצטריך למכתב בחטאת, כ'דארף האבן די הלכה אז ס'ווערט מקדש דורך בליעה סיי ביי חטאת ואיצטריך למכתב במנחה, ווייל דאי כתב רחמנא במנחה, ווען מ'וואלט עס נאר געשריבן ביי מנחה וואלט איך געזאגט אז רבי עקיבא האלט משום דרכיכא, ווייל א קרבן מנחה לאמיר געדענקען ס'איז סולת, ס'זאפט איין זייער זייער שנעל, בלעה, ס'זאפט איין גוט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, פארדעם וועט עס אסר'ן, אבל חטאת מ'רעדט וועגן א שטיקל פלייש א רויע שטיקל פלייש, אימא לא קען זיין ס'איז נישט ס'זאפט נישט איין, ס'זאל נישט ווערן אסור, מוז איך שרייבן חטאת. ואי כתב רחמנא חטאת ווען איך וואלט נאר געשריבן חטאת וואלט איך געזאגט משום דבשר, פלייש לאמיר געדענקען אגב די שמן ס'איז אזוי real fatty, קדיר, אויב אזוי זאפט עס גוט איין אינעווייניג אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבל מנחה ס'איז נישט אזוי fatty, אימא לא קען זיין ס'זאפט נישט איין, אויב אזוי זאל עס נישט ווערן אסור, צריכא דארפסט האבן סיי ביי מנחה און סיי צו חטאת. okay, לאמיר צוריק גיין צו רבי עקיבא צוריק צו די פסוק פון זאת התורה. חטאת קומט אונז צו לאזן הערן די הלכה מה חטאת אינו בא אלא מן החולין, נישט פון מעשר שני, די גמרא גייט באלד מסביר זיין די מקור צו דעם, וביום, דווקא בייטאג, נישט ביינאכט, און מ'לערנט ארויס פון די פסוק לגבי די פר החטאת פון יום כיפור, כי ביום הזה יכפר עליכם, דווקא בייטאג און נישט ביינאכט, ובידו הימנית, ס'דארף געטון ווערן אלע עבודות דארפן זיין דווקא מיט די רעכטע האנט פון די כהן, אף כל אזוי אויך אלע קרבנות, אינו בא אלא מן החולין, any דבר שבחובה דארף קומען דווקא שבחולין, איך לערן עס ארויס פון די פסוק. איך געדענק נישט ווי מ'לערנט עס ארויס, אלע זאכן שבחובה, די קרבן חטאת איז אלעמאל א קרבן חובה, מ'ברענגט עס אויף א certain עבירה, so לגבי די חיוב פון ברענגען די קרבן פון חולין, גיי איך נישט צוגלייכן צו די חטאת נאר די קרבנות וואס זענען חובה, לאמיר זאגן אזוי ווי א חטאת, אבער די קרבנות וואס זענען נישט קיין חובה, איז זיכער אז מ'דארף עס, מ'קען עס ברענגען פון דמי מעשר אזוי ווי מ'לערנט ארויס פון א פסוק, וביום ובידו הימנית לערן איך אלץ ארויס פון דעם. וחטאת גופא מנלן, וויאזוי ווייסט ער די חטאת אליינס אז ס'דארף קומען דווקא מן החולין? אמר רב חסדא דאמר קרא וואס שטייט אין פסוק לגבי די קרבן פון די כהן גדול יום כיפור, והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו, לו מיינט משלו from his private credit card his private account, ולא משל מעשר, נישט פון מעשר שני, so ווייסט ער שוין אז חטאת קומט נאר מן חולין, נישט פון מעשר שני. okay, יעצט האבן מיר ארויסגעלערנט אז פון די היקש חטאת איז אלע קרבנות קומען דווקא בייטאג, ביום איז לכאורה די דין קען איך שוין ארויסלערנען ביום צוותו נפקא, ביום צוותו נפקא, דער פסוק רעדט דארטן וועגן אלע קרבנות, ביום מיינט בייטאג, פארוואס דארף עס רבי עקיבא ארויסלערנען פון די היקש פון חטאת? זאגט גמרא ביסט גערעכט, כדי נאס, really האט אנגעכאפט די ברייתא די ליסט, during די ליסט אז ביום לערן איך אויס אויך ארויס פון די חטאת, really האט מען נישט געדארפט, ווייל איך לערן עס נישט ארויס פון דא, איך לערן עס נאר ארויס פון ביום צוותו, ביסט גערעכט. פרעגט די גמרא די זעלבע זאך מיט בידו הימנית, מדרבה בר בר חנה נפקא, איך לערן עס ארויס פון א אנדערע פלאץ נישט פון די פסוק, דאמר רבה בר בר חנה אמר ריש לקיש, כל מקום שנאמר צו האבן עס געהאט אין זבחים אויך, אז יעדע פלאץ וואס כל מקום שנאמר, יעדע פלאץ וואס שטייט אין די תורה אצבע וכהונה, אדער אדער, either one פון די צוויי לשונות, אינו אלא ימין מיינט עס דווקא די רעכטע האנט. אויב אזוי יעדע מאל קרבן שטייט דאך די ווארט כהן, אויב אזוי ווייס איך פון דעם אליינס עס דארף זיין דווקא מיט די רעכטע האנט, פארוואס דארף איך עס ארויסלערנען פון א חטאת? זאגט די גמרא ביסט גערעכט, כדי נסבה, באמת איז די מקור פון די דרשה פון ריש לקיש, נישט פון די קרבן חטאת. פירט אויס די ברייתא, אשם, וואס לערן איך ארויס פון די קרבן אשם, מה אשם עצמותיו מותרין, מעגסט נוצן די ביינער פון די קרבן למשל צו מאכן די handle פון א מעסער, ס'איז נישטא קיין קדושה אין די ביינער, אף כל עצמותיו מותרין אזוי אויך אלע אנדערע קרבנות די ביינער גייען זיין מותר. על כל פנים רבי עקיבא לערנט ארויס פון די ווארט חטאת אז יעדע קרבן שבחובה קומט דווקא מן החולין. so, אונז האבן דא געלערנט אז דבר שבחובה איז דווקא מן החולין. וואס איז דאס נוגע פאר אונז? so, אונז האלט מיר דאך אינמיטן יום טוב פסח. יעצט, אויב משיח העט קומען היינט, וואלט אונז געדארפט ברענגען, חוץ פון די קרבן פסח וואס מ'האט שוין געדארפט ברענגען, א קרבן חגיגה as well וואס קומט נאר מן החולין. אז די קרבן חגיגה which is mandatory קומט נאר מן החולין. now, ס'איז אינטערעסאנט אז חוץ פון דעם, די קרבן חגיגה איז א חיוב, it's a one time חיוב יעדע יום טוב, חוץ פון דעם איז דא א חיוב אז יעדן טאג, די קרבן חגיגה איז טאקע one time, אבער יעדן טאג האט מען געדארפט עסן פלייש פון א שלמים. חזל לערנען ארויס אין שמחה אלא בבשר וביין, וועלכע סארט פלייש? א קרבן שלמים, דער שלמים הייסט שלמי שמחה, און מען ברענגט, דאס קענסטו ברענגען אפילו מן המעשר. now למעשה, די טאג וואס איינער האט געברענגט א קרבן אין בית המקדש, האט ער געדארפט שלאפן יענע נאכט אין ירושלים, קומט אויס ער האט געדארפט שלאפן משך כל היום טוב basically אין ירושלים, right? מען האט נישט געקענט האלטן קיין חול המועד, האסט געדארפט זיין אין ירושלים יעדן טאג, מען איז נישט אהיים געגאנגען, אבער ס'איז ידוע, שטייט דאך אין פסוק, ופנית בבוקר, מען קען אויפשטיין אינדערפרי און דו קענסט והלכת לאהליך, עס גיין צו דיין הויז, מען קען יא אהיים גיין, so וויאזוי קען מען מקיים זיין ביידע פסוקים? so האבן מיר לכאורה א סתירה. תוספות אין סוכה דף מ ז עמוד א' זאגט היות די שלמים איז נאכלין ליום ולילה אחד, צוויי טעג און איין נאכט, אויב אזוי מ'האט געברענגט די שלמים, מ'האט געגעסן די פלייש, האסט געדארפט עסן פלייש יעדן טאג, וועלכע פלייש? פון א שלמים. קרבן פסח איז א separate מצוה. ס'דארף זיין א certain וועג געבראטן, קרבן פסח was unique. די שלמים האסטו געקענט קאכן וויאזוי האסט געוואלט. So מ'האט געברענגט א שלמים, מ'האט געגעסן די פלייש. מ'איז איבערגעשלאפן אין ירושלים, די צווייטע טאג האסט נאך פלייש, קענסט עסן די פלייש אין ירושלים, און נאכדעם איז מען אהיים געגאנגען פאר די rest of the day, די נעקסטע טאג ביסטו צוריק געקומען קיין ירושלים. So basically you are in transit, ביסט געשלאפן איין נאכט דא, איין נאכט דארט, און אזוי איז מען געפארן הין און צוריק. קומט אויס איין נאכט אין ירושלים, איין נאכט אינדערהיים, און טאמער די הויז איז געווען אין צפת האסטו געדארפט נוצן א העליקאפטער, but you had to find out a way how to figure it out. ווייל די משנה אין אבות זאגט מעולם לא אמר אדם צר לי המקום, און מ'איז ארויף געגאנגען קיין ירושלים, ס'איז געווען א גרויסע נס, למעשה איז געווען אסאך מענטשן רוב כלל ישראל האט געדארפט שלאפן איינע פון די צוויי נעכט אין ירושלים, לאמיר געדענקען די אמאליגע, מ'רעדט וועגן ירושלים רעדט מען נישט וועגן די היינטיגע ירושלים, מ'רעדט נישט וועגן בית שמש, מ'רעדט וועגן די עיר העתיקה, יא די אלט שטאט, דאס איז געווען ירושלים, ס'איז נישט געווען קיין high rise בנינים, און ווי גרויס איז שוין געווען א דירה, but קיינער האט נישט געזאגט צר לי המקום, דאס איז שוין א גרויסע גרויסע נס. דאס איז ידיעה, די שפע פון דער וועלט קומט דורך ירושלים. So דארט איז אלעמאל געווען וואס מ'האט געדארפט און ממילא nothing was missing, מ'האט זיך געקענט א עצה געבן. איינער האט אים געפרעגט פון רבי שלומקע זוויהלער, דער אייבערשטער איז משפיע דורך ירושלים, יא אזוי ווי מ'שמועסט יעצט, אלע השפעות קומען דורך ירושלים, פארוואס זעט מען אז די בני ירושלים דארפן ארויסגיין שאפן געלט אויף די רעסט פון די וועלט? אויב איז דאס א השפעה, what changed? די שפע איז coming somehow דורך דורך לעיקוואד, וואס איז יעצט געשען? אזוי האט זיך גארנישט געטוישט, נאר געגעבן א משל, ווען איינער האט א, ס'דא א נעגל וואסער שיסל לאמיר זאגן, מיט די טעפל ליגט אין אינעווייניג, so אויב מען וויל אנפילן די גאנצע שיסל זאל זיין completely full, גיסט מען קודם אריין אין די טעפל, that fills up, און נאכדעם גיסט זיך עס איבער פאר די רעסט פון די שיסל. וואס געשענט אבער טאמער ס'דא לעכער אין די טעפל, גייט עס ערשט די שיסל זיך אנפילן און eventually עט עס אריינגיין אין די טעפל. האט ער געזאגט דער כוס פון די center, דאס איז ירושלים, די שיסל איז די רעסט פון די וועלט. אויב כלל ישראל איז עושין רצונו של מקום, קומט אראפ די שפע קודם דורך די שיסל דורך ירושלים און פון דארט צושפרייט זיך עס אויף די רעסט פון די וועלט. טאמער מען איז נישט עושין רצונו של מקום דעמאלסט איז די cracks, ס'גייט קודם צו די רעסט פון די וועלט און then eventually גייט עס קיין ירושלים און I guess די ירושלים אידן קומען מזכה זיין די אידן so די שפע זאל קומען דורך זיי, גייען זיי ארום all over. יא. קומט אויס רבי עקיבא דינגט זיך וואס האבן געלערנט אין די משנה אז די מקור צו די הלכות פון קרבן פסח און די פסוק וזבחת פסח לה' אלקיך צאן ובקר לערנט אונז אז ס'דא מ'דארף צוגלייכן אלע קרבנות צו קרבן פסח. וויאזוי גייט רבי עקיבא דרש'נען די פסוק? ורבי עקיבא האי וזבחת פסח וגומר, מאי עביד ליה פ ג עמוד ב' ווי גייט ער עס ארויסלערנען? וואס גייט ער נוצן דערמיט? זאגט די גמרא מיבעי ליה לכדרב נחמן, דארף עס האבן אזוי ווי ר' נחמן האט געהאלטן, רבי עקיבא דארף ארויסלערנען די דרשה פון ר' נחמן. דאמר ר' נחמן אמר רבה בר אבוה, מנין למותר פסח, פון וויאזוי ווייס איך ווען איינער האט אפגעשיידט געלט הונדרעט דאלער פאר א קרבן פסח און למעשה עס האט נאר געקאסט 90 דאלער, האט צען דאלער איבריג, שקרב שלמים זאל נוצן די צען דאלער פאר א קרבן שלמים, שנאמר ווייל עס שטייט אין פסוק, וזבחת פסח לה' אלקיך צאן ובקר, ווייל לכאורה איז שווער, ווייל לא אין פסח בא אלא מן הכבשים ומן העזים, דאס איז צאן, פארוואס שטייט אין די פסוק בקר, אלא נאר וואס דען מותר הפסח יהא לדבר הבא מן הצאן ומן הבקר, די עקסטרע געלט, די שלמים, קענסטו יא נוצן אפילו א קי, א פרה, כ'ווייס א גרויסע buffalo, whatever איז קענסטו אויך נוצן. פרעגט די גמרא, והא מהיכא נפקא, דאס נעמט מען ארויס פון דער פסוק אז די מותר הפסח ברענגט מען פאר א שלמים, מדאבוה דשמואל נפקא, אונז נעמען עס ארויס פון א דרשה פון די טאטע פון שמואל, כתיב, שטייט אין פסוק, ומן הצאן קרבנו לזבח שלמים, די ווערטער לזבח שלמים לכאורה איז איבריג, ווייל שטייט שוין אין די פסוק פארדעם אז מען רעדט וועגן א קרבן שלמים, וואלט געקענט שטיין ומן הצאן יביא קרבנו, וואס איז נאכמאל וואס שטייט דא לזבח שלמים, והא מאבוה דשמואל, דבר הבא מן הצאן, די קרבן פסח וואס קומט נאר פון צאן, טאמער ס'איז איבערגעבליבן פון דעם געלט, יהא לזבח שלמים. אויב אזוי פארוואס האט ר' נחמן געדארפט ארויסלערנען די דין פון זבחת פסח לה' אלקיך צאן ובקר? זאגט די גמרא לאמיר דיר פרעגן נאך א קשיא, ואכתי איך וועל דיר פרעגן נאך מער, מהיכא נפקא פון דא לערנט מען עס ארויס, די טאטע פון שמואל לערנט עס ארויס פון דא, מהתם נפקא לערנט עס ארויס פון א אנדערע פלאץ אזוי ווי מען וועט זען אין די ברייתא, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די קרבן שלמים, אם כסף הוא מקריב את קרבנו וגומר, די ווערטער זענען לכאורה איבריג ווייל די פסוק פארדעם שטייט שוין ומן הצאן קרבנו לזבח השלמים, ואם עז קרבנו וגומר, אויב אזוי איז זיכער אז מען רעדט דא וועגן א כבש ווייל צאן include נאר כבש מיט עז, וואס דארף ארויסשרייבן? וואס דארף ארויסשרייבן דער כסף? נאר וואס דען כסף לרבות את הפסח לאליה אז די וויידל האט מען מקטיר געווען אויף דעם מזבח צוזאמען מיט די אימורים, כשהוא אומר כסף להביא קומט ער מרבה זיין פסח שעברה שנתו, א קרבן פסח וואס איז אריבער די ערשטע יאר, די קרבן פסח מוז זיין before the first year is up, איז שלמים הבא מחמת פסח, די קרבן חגיגה וואס מען ברענגט די פערצנטע טאג ניסן צוזאמען מיט די קרבן פסח, ווייל טאמער ס'דא א חבורה, א גרויסע חבורה און ס'דא איין שעפעלע, אסאך מאל וועט נישט זיין גענוג, האט מען צוגעלייגט נאך א קרבן חגיגה, מען זאל עסן ווייל די קרבן פסח דארף ווערן געגעסן על השובע מיט פילע באקן, מען זאל זיין אינגאנצן זאט. so די צוויי זאכן זענען אויך considered אזוי ווי א שלמים, לכל מצוות שלמים, דהיינו וואס הייסט די מצוות פון שלמים, שיטענו סמיכה מען דארף ארויפלייגן די גאנצע weight זיך אנלענען אויף דעם, און נסכים מען דארף ברענגען וויין, ושריפת חזה ושוק אזוי ווי any אנדערע שלמים. כשהוא אומר שטייט אבער ווייטער אין פסוק ואם עז הפסיק הענין האט די תורה אריינגעהאקט און לימד און מ'לערנט ארויס פון דעם על העז אויף די ציגעלע שאינה טעונה עליה, די עז דארף מען נישט מקטיר זיין די וויידל, ביי א שעפעלע איז די עז די וויידל זייער זייער fatty, ביי א ציגעלע it's ממש like almost nothing, so די פסח שעברה שנתו, ס'איז אדורכגעגאנגען די ערשטע יאר הייסט מותר פסח, האט מען נאך א מקור אז די מותר הפסח ברענגט מען א שלמים, אויב אזוי איז שווער פארוואס האט מען געדארפט האבן נאך א פסוק עס ארויסצולערנען, מ'זעט עס שוין פון אנדערע פסוקים. זאגט די גמרא לאמיר צאמנעמען, תלתא קראי כתיבי, אונז האבן דא דריי פסוקים וואס מ'זעט די יסוד אז מותר הפסח קען מען ברענגען פאר א שלמים און מ'דארף האבן each and every one, חד לא עברה זמנו ועברה שנתו, צוויי negatives, איין פסוק דארף איך האבן ווען ס'איז אריבערגעגאנגען די זמן שחיטת הקרבן פסח, אין other words ס'איז אדורך י ד בניסן, plus ס'איז אדורך די ערשטע יאר פון די שעפעלע, אויב אזוי קען מען שוין נישט נוצן די קרבן פסח נאכאמאל ווייל ס'איז שוין מער ווי א יאר אלט, it's over, לערן איך ארויס אז ס'איז נאך אלץ כשר פאר א שלמים. וחד, איין פסוק דארפסטו האבן לא עברה זמנו ולא עברה שנתו. אז לאמיר זאגן ס'איז אדורך די זמן, ס'איז אדורך י ד ניסן, אבער ס'איז נאכנישט קיין יאר אלט, ס'איז כשר פאר שלמים, it's not a problem. וחד לא עברה זמנו ולא עברה שנתו. נישט ס'איז אדורך די צייט און נישט ס'איז אדורך די עידזש. איין פסוק דארפסטו האבן פאר די הלכה. אז די שה קענסט נאך אלץ ברענגען אז בזמנו פאר קרבן פסח even though אויב עס געשאכטן פאר פסח גייט עס האבן א דין אזוי ווי א שלמים, אין other words האסט געשאכטן די qualified קרבן פאר די זמן, ס'איז נאך נישט עבר זמנו ס'איז נאך נישט עבר שנתו, גייט עס האבן די דין פון א שלמים. וואס דארפסטו האבן אלע דריי פסוקים? וצריכא מען דארף האבן אלע דריי דאי אשמעינן עברה זמנו ועברה שנתו ווען ס'האט ביידע חסרונות, גיי איך זאגן משום דאידחי ליה לגמרי it's totally disqualified פון די קרבן פסח, ממילא it lost the name of השם פסח, זאלסטו וויסן okay ס'האט די דין פון א שלמים. אבל עברה זמנו, טאמער ס'איז אדורך די זמן פון קרבן פסח, ס'איז שוין נאך, מ'האלט שוין ט ו ניסן, ולא עברה שנתו, ס'איז נאך אלץ נאר ניין חדשים, דחזי לפסח שני, ס'איז ראוי פאר די צווייטן פסח, אויב אזוי אימא לא, ס'האט נישט פארלוירן די נאמען פון א קרבן פסח, זאל מען עס נישט קענען מקריב זיין פאר א קרבן שלמים, דארפסט האבן נאך א פסוק, ניין אפילו דאס איז אויך כשר פאר א שלמים. אי אשמעינן עברה זמנו ולא עברה שנתו, ס'איז אדורך די זמן פון פסח אבער ס'איז נאכנישט קיין 12 חדשים דאידחי ליה מפסח ראשון וואס דארט איז די עיקר דין, אבל לא עברה זמנו, ס'האט נאכנישט פארלוירן די זמן פון די קרבן פסח ולא עברה שנתו דאפילו לפסח ראשון נמי חזי, it's still qualified פאר די ערשטע קרבן פסח, אימא לא אז ס'האט נישט פארלוירן די נאמען פון א קרבן פסח, ס'זאל נישט זיין כשר פאר קרבן שלמים אפילו אויב מ'האט עס גע'שחט'ן לשם שלמים, נאר ס'זאל הייסן אזוי ווי א קרבן פסח וואס מ'האט גע'שחט'ן שלא בזמנו און ס'וועט ווערן פסול לגמרי. צריכא דארף מען אלע דריי פסוקים, אז אפילו אויף די אופן איז נאך אלץ ראוי מקריב צו זיין פאר קרבן פסח בפסח ראשון, מיט דעם אלעם האסט געשחט'ן פאר די זמן איז עס כשר בתורת קרבן שלמים, און לאמיר צוזאמען אויסרופן הדרן עלך התודה והוסף וו, הדרן עלך התודה והוסף וו, הדרן עלך התודה והוסף וו, sorry for finishing slightly early.